Haine hai phai gam norok no ani vlogo norok no ang usakanga sajed ba usakanga bolda ar kaisa video go je buisu samani video phunungnai hingui bini salukni horogo to gam khai nugya hingkai andar ni bagai subono aidroni ba difurni ongkhaple subo mosamani norok no ang phunuknai nai tongnai di paya sarjor Dihing nó có đáp là nương chưa tặng dihing này người sao dihing nó có đáp Hingkai masamani to norok nukhna masamani se
asuk phul gaima sajaya do haino kisa kisa gaima sajak tani hingkai kolok mable subo musai pairani hingkai subono kisa kisa gaima salayo hingkai ang tabo phai sokpaijak do go ani chichini nogo phai sokpaijak borok ni rubo manasi tongo hingkai wok tanmani wok bai manasi ple hingkai subono so manasi go phaijak ang to chaya haipung phaila ple hingkai berainani hinggai sei chusuni nogo hingkai ang sirga achok bura buri rok ni kok khnago asukbo bura buri ongjaya bura buri bolte chusui chusu to bura buri no ongjak hingkai ani kaka tutoi lai tongo brok kok samani khanani tongkle ang achok mo hingkai bini aidrogo ongkha bini aidrogo mai yogui jamani kai bini sakang ni video rok nukhna je sung hingkai pumtan go hingkai so pumtan mani salago mai jar mani mai kabang ma tongo hingkai subono mai 100 mai no yogui chai tongo ya chanani hingkai yogui tongple ang hingkai ang aro norok nugui no tongna ang aro alu tumang sanai alu musu hugui tongo berma musu no sakang hukaple hingkai tumang nai alu no sokjak do mujak mumani no subono buku khugui hingkai tumang nai musu husi nai ple hingkai norok nukhana je ani mai khlaiya toma tong asuk bai no mai sanai tok wok pun bahan rok nuguise ang chaya phungple subdahai rok nuguise kabana mosongoi tongma mai je mai chatei ani video nainai rok sorry do hingkai subno musu hugoi mai jalai mani phle hingkai bini ai khai sung nogo phiroka sung bolte mama bai ang thangmani ple hingkai nogo phiroka hande to tongo hande hingkai drok jak norok nugui tongna tabuk je kisa chukai video mane tabuk je kisa chukai nok mane subo hingkai sini gonda sarani taun hom hingkai ang tabok ani aphakjamani nogo phai sopaijak brok ni sena hingkai ba subono ano rohomani hingkai ang to para thamobo berai rok ang jajaya do baikhai bisu hingkai tongthongnai bo angkhai besi berai jaya je chusui hingkai je tutoi jaini nogo asungno thangai tongo hingkai norok nukhana toma chajanai tong ani video erono paisinai।